bukan kado. Mau buka kado. Kado dari siapa ini? Dari Tante Mega. Tante Mega. Terima kasih Tante Mega. Bilang Terima kasih Tante Mega. kadonya. Kado. Ini kita buka. Ya. Ayo kita buka. Ini kado ulang tahun. Selamat ulang tahun Ala. Iya, Tante Mega ulang tahun. Ini kado ulang tahunnya. Ayo kita buka ya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ini isinya apa ya? Kita buka ya. Apa ini? Wah, Ara dapat Barbie. Apa ini? Ini ada tulisannya nih. Buat Ara yang cantik dari Tante Ega. Terima kasih Tante Ega. Terima kasih Tante Ega. Wah, dapat mainan juga ya. Bagus ya? Ini mau dibuka nggak? Ini dia Ala. Oh iya, punya Ara. Senyum, senyum dulu, senyum dulu. Iya. Ini Ala tambah ulang tahun. Oh, Wah, cantik mana Bibel? I'm a Baby. baby girl. Baby. Iya, baby. Ini baby juga. Itu baby juga. Coba. I'm a baby girl in a baby world tuh. Oh, ini beda sama punya Ara. Ara rambutnya ini rambutnya beda tuh warnanya. Wah, bagus sekali. Papa tuh ini yang ini. Ini yang ini nih. Iya, ini tuh. Iya, baru yang ini. Wah, tadi banget. Cantik banget. Ini apa ini? Ini mainan sayang nih. Dibuka. Nih, ini mainan. Buat bikin gelang nih. Coba. Dibuka. Iya, dibuka sayang, dibuka. Bundanya mana? Awas itu Barbie-nya kasihan nanti. Hah? Lucu banget. Lucu banget. Nih. Wow, ini buat bikin gelang tuh. Isinya macam-macam. Ada yang bunga-bunga. Ini ada yang Tuh. dibuka. Dibuka ya. Make up. Make up, mana make up? Nggak ada make up. Ini. Awas tumpah ya. Ayah suka. Ara suka? Ah. Ara suka. Wow, awas ini. Oh, dadah. Jatuh. Itu buat bikin gelang. Tuh. Ini buat bikin gelang. Ini ada ininya. Tuh, ini ada talinya. Ikutin. Dikunci. Ini ada yang buat bikin gelang. Banyak macam-macam ya. Ini kata ini dulu hijau. Ara mau bikin gelang. Bikin gelang ya? Ini yang tanah. Mau bikin gelang nggak? Sini. Yuk. Yang mana ya? Aku jadi bilang yang ini. Oke. Awas yuk. Yuk, ini mau dibikin gelang nggak? Ini. Iya, ini gelangnya pakai ini. Oh, ini iya. Oh, ini iya. Coba. Ini seberapa? Bentar, Bunda pinjam tangan. Nah, Mau ini. segini ini. Segini. Nanti buat Ara ini nanti dulu sebentar. Nah, pakainya. Ara suka. Ada suka. Suka. Ini biru. Biru. Ini isinya mau apa aja nih gelangnya nih? Nih, ini bisa dibikinnya macam-macam nih tuh. Iya tuh, bagus-bagus. Ara mau apa aja nih? Ini dulu ya. Ara mau warna apa ini? Warna pink? Warna pink. Kita masukkan warna pink.
Ini tiara. Iya, punya Ara nanti dibikin gelang. Ding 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 ding. ding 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 ding. Ding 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 ding. Hmm. Nah, ini terus ada yang warna pink. Kita bikin gelang untuk Ara. Ada ini flower baby tap. Buat apa? Flower baby tap. Buat baby shark. Pipimu merah, bibirmu hancur. Nah, ini jadi. Oh. Anak suka banget. Ara suka banget. Anak suka banget. Ini coklat, nanti ada ini. Oke. Nanti ada tangan. Oke teman-teman, udah jadi gelangnya nih. Nih ya, dibikin gini, lucu sekali tuh. Ayo coba dibikin, coba dipakai. Coba dipakai, masuk. Wah, cari, coba tunjukin teman-teman. Tunjukin ini teman-teman, gelangnya udah jadi. Coba ditunjukin. Nah, gelangnya. Oh, cantik sekali tuh. Udah nggak muat, ini kan buat Ara. Tuh, cantik sekali teman-teman gelangnya. Tuh. Ini tuh macam-macam ya. Aku mau bikin yang ini, aku mau bikin pakai yang ini. Belum mau bikin pakai yang ini. Oke. Yuk, teman-teman gantian yuk. Yuk, Yuk ini gantian. gantian. Ini udah cantik tuh gelangnya tuh. Oke, jadi koleksinya Ara udah nambah lagi nih. Terima lagi Ki. Iya, terima kasih udah menonton. Udah nonton. Bye-bye. Bye bye.